Accipe annulum de manu Petri et noveris dilectione princeps apostolorum dilectionem tuam eam ecclesiam roborari. Ad honorem Dei omnipotentis et sanctorum apostolorum Petri et Pauli, tibi committimus titulum, Domine nostre, a Sanctissimo Sacramento et sanctorum martyrum Canadensium. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.